Manja Police Station keparlo Longnit Manai Terang arong amekar Hemari Terang achor Sangpi Rani Rongpipi kedamtang Arkoi niphai 2 arni Center han kejor ajamborong kachethondamji pura hem konglong chethapdun thotlo. Laso arni hem pen barjui ni 14 chokdet ta hem chevang thuthedetlo. Hemari Terang lapen asopi bang kethom atum manghu prongsi dolo. Sangpi Rani Rongpipi, asarpi asarbura hem center along anta birta etlo bonta hadak ta ave pukoklo. Jirpo jirpi don rap lapen rongbe rongthak along anta birta et ta Sangpi Rani Rongpipi aphan thang abirta ta avedetlo. Nonke Hemari Terang pen asomar bang kethom atum kamatha kesung thektiklo. Lasi Sangpi Rani Rongpipi nahok le dodam pusitame prapjin pen hem kachevang thuserakji aphansi Hemari Terang lapen asopi bang kethom atum pen kachiningri. Lapen Sangpi Rani Rongpipi aphan majok le theklong pusitame 9365770078 lapen 8822119325 anumber along nangbirta ikvek tha pusi kachiningri. Lapen arong abangke Manai Terang arong. Lasi la non 2 tarik arni pen damjui. Si non anta vangvedet. Konatsi kedo ma, konatsi dam ma. Lasi nangchiningri thu nangtum aphan. Konatsi kedo ma, konatsi dam ma. Mo nanglitum aphan le, lale long lute vannoi, ya lo. Nok le do sitame. Sitame sarpi. Lasi kai ateng kai mang ason jura ron nang. So kebi abang so ta kebi si abang ta nangchingtung onglo. Achiru ketan naplo. Lahai ke nang ta kap ke nangne. Ako dam pusitame nang chevangjui nai. Chothekthe jun, chothekthe jun the netum ta jo. Lasi nahok le sitame nang hem kechevang aphan arbung aphe along sitame nang chepangnoi aphan le nang bor-idun tha. La kedam arni. Kedam arni, 2 tarik. Kedam arni. Dak nangtum aphan kopilo na thangkang, kodak si damji pulo. Mane dak nangthan tekang ke center dam. Ahem abang te nangthan the he center. Osomar atum than tekang, lata, nang ong along. Jarong thon namji pulo. Ako nungve abang ni pulote. Nungve ju bhag kokpo pinat aning asamsi vangji pulo, nungve non pulo ta. Vang puma vangve, vang puma vangve. Ako ingting kuk thang vak ta vang puma vangve. Amat ne abangke. Ho, Jaipong anta phone kurilo, ho puna vangbom pu, anke pu atum ta vangve. Anke ho pu atum ta manghu prong prang lo. Lasi nang nahok le sitame nang hem arbung arphe along sitame nangchepali aphansi nang bor-ilo, nang sitame pai em vangnon, itum ta nangchingtung onglo. Em, non ma kedo atum vangnon. Em, itum chothekthe chothekthe lo, nang osomar aphan cheta nangchijinso si ma, angsu atum aphan anta nang. Pusi nang lason kedamji lo ma. Em, nangsi nangle vangve pute itum dak dodun thai ta lo pai, nang joni pute itum dak dodun ongchot apot. Lasi nahok le tame vangnoi. Em, ne bong atum anta, banghini atum anta nangchingtung onglo. Hala akebi abang ta, bang hem pen, ne pinu pen abang ta, o pai pen nangchiri nangchetheklongle, kelak. Pinso so abang seta lo pai. Nama nang kedo tame vangnoi. Hem along. Itum mate dak dodun longle lo, nangle vangve pulote. Itum ta ne pen itum ta dun.